Benjamin Sandur Ingólfsson, heimsmeistari í gæðingaskeiði ungmenna 2019, hvernig hljómar þetta? Þetta er svakalegt. Þetta er algjört rugl. Það er bara þannig, þetta var geðveikt. Fannstu fyrir pressu fyrir daginn í dag? Bara frá sjálfum mér sko. Það var enginn að liðinu eða neinu sem var að setja ykkur auka press á mig. Það var bara ég sjálfur sem ætlaði mér að vinna. Það hlýtur að vera frábært að standa á palli og heyra íslenska þjóðsönginn og stoltið hlýtur að fara upp í botn. Þetta er bara eitthvað sem að vonandi fær maður að finna þessa tilfinningu aftur en þetta er óaðfinnanlegt. Þú ert því Messa búin að vera saman lengi og þú ert búin að þekkja hana frá því hún var á Fólald. Þú séð fram á mánudaginn, verður hann erfiður? Já, hann verður mjög erfiður sko. En ég var svo sem búin að ákveða það að ef ég færi ekki út þá myndi hún fara bara í Fólaseignir og ég myndi hætta að keppa á henni. Þannig að það er svo sem, en jú að sjálfsögðu, ég mun alveg sjá alveg svakalega mikið eftir henni. Er hún seld? Já, hún er seld. Benjamin Sandur, hvað, svo eru fleiri greinar eftir, hvað ætlar eru þeim greinum? Ég ætla bara að reyna að halda áfram að standa mig og sjá hvað ég get gert. Sjá hvort þessi ég get að ná kannski einum titli viðbót, ég veit það ekki. Benjamin Sandur, takk hella fyrir spjallið og til hamingju með titilinn. Takk fyrir það, takk.